Lok Sabha Meekhal matungda kuki khutlai paiba singna khau saba haurakle mafam khudingda bom amasung nomai kap senduna khunja singda landaba gi thabak satharakle ngasisu Imphal district ke mafau dam pes na konba Itham Moirangpurel khul tamna kuki khutlai paiba singna nomai amasung bom kap sendan landarakre thawdok thopam dagi pama pawgi matungina kuki khutlai paiba singna ngase yok pumapan gi minute 15 satpa matam dagi hauduna bongyang khulgi sing saruk singdagi Itham Moirangpurel tamna nomai round kaya kapsilaki bani hairi marak marata bom fawa kapsilaktuna khul asid landarakhi maduda khul ngakpa singna so khut handuna nakalanigi marakta sawrakna minute kolom khut thongna ki hairi adam oinamak thawdok aduda nakala animakta thoidokpa asopan yawbagi pawdi fangdri nomai kamnari hai Nongmai kamnari haibagi paw fangbaga Central Security Force sangsilaktuna khut thongnariba mafam adu yauna sangsinanaba lambi thachinduna thambadagi nupi sing hauraktuna Security Force ka ngayak ningai sangdanaki haujiksu thaudok thokphamgi mafam singda khul ngakpa sing mikup nahum singna leiri Amarom the Imphal District Police Commando ki team amasu thaudok thokpham da sangsan khri hairi Amarom da ngasige thaudok aduga mari lenana Central Security Force na lami thingjinba amadi khul ngakpa miui sing tatana fajinbagi thawongbu miyam akan mamong da yaninda phungdorakli koki khulai paiba sing na tatana bom amasu nomai kapsalak laga landaba matamda misam miyambu ngak senbagi mahuta ahoina dum on sinduna faba punba tawriba asi pende miyamu hena sawan mo oina thokle haiki yumda laijari pa pot sida mon adu gum bai gi kari matik lai moi cha khoi kan ba lai bra natraga akhoi je kamai tawga mangan ji ge hai ba lai bra masigi pose laina lai am tu na miyeng changbi du na masigi pote ge am tu lokphok piu akhoi moi lai ba chupam bam de mamang da ju kaya mamak pan haija gi baje tabi da baje yam thi nungai jade moina sumaya tawiba tocha myam je phana yamdi yama bane akhoi yam ware thuningai thaningai leitriba mathak sida asigo ma tocha mayam ma akhoi da tawbi baje masi akhoi kari maina hingwai bano laingang da yam bajana sigo maji yengbiraga akhoi praja mayam jibune kari go manoina nungsi bidre siro haira gadi yare ba akhoi lainiba praja mayam je nungsi biduna akhoi mayam gi tabi duna lawthok piu akhoi gi mafam je akhoi na du ngakcha ge ngakcha daga ju lakpani moi laibe kaimta daka oidre masi lawthok piu yam thuna laingang na si